Aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan simi neli hem kardom pajirlo. Lasi pini neli kedo ladak ke Nongtu Dolamara kaparlo, pini ladak Lokhimon Ashram alongsi neli nanghumri pon-iklo. Lasi pini ladak non kevangji Thangthang achiklo niphai 25 arni rat chingrum ameipi kepamon ponji alongsi neli nanghumri pon-iklo. Lasi pini pen alanglitum sami keklem kedam ladak sub committee atum sami ladak keklem kedam pen chenglo, alanglitum chesik chedang pon sami do-iklo. Lasi lahai asai angdeng along ko-an angdeng le ponlo ma, lapen alanglitum ko-an armu pachetong ponji ma, lahai angton pen neli kachini ponji aphansi neli News Fast Karbi Anglong ahin pen sami neli nanghumri-iklo. Si non neli kedo lake ladak Donri arai si neli dolo, lasi non neli long mate nelitum kedo labang ke dak Tirikam amei atumlo, lasi alanglitum pen kachingki chethan ponji aphansi neli chesik ponlo. Lasi alanglitum pini labangso amei along ko-an armu pachetong ponji ma lapen kesik kedang ko-an tanglo ma, alanglitum pensi than pachini. News Fast Karbi Anglong bitung aphan aphrangsi akero pajirlo. Nelitum ladak non kevangji Thangthang 25 rat ameipi padoji along nanglitum akumri kevang apot. Lasi lasonlo jo nelitum non nangkeleji Thangthang niphai 25 arni nelitum kachinghon Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli dak vangji. Labangso kevang along aphansi nelitum non rat asai klem ponbomlo, labangso rat asai nelitum kachesik kachedang pon prai nelitum 70-80% an tangtanglo. Lasi non nini an dolang, lasi la patangji aphan lasi anke bor-i ponji aphansi nelitum chesik chedang pon. Lasi prai nelitum labangso amei along nelitum a-target mate nelitum kemang pon abang ke prai rat amuluk sitame bang 15,000 bak anke pachetong aphansi bor-i pon do, nelitum ahin bai chesik pon do. Lapen ning chetipharpiklo labangso amei along Karbi Anglong, Team Karbi Anglong atum tame Doctor Tuliram Ronghang pen danglok alanglitum team atum anta kevangji pusi nelitum aphan klardak pen pachini do, lasi ning chetipharpiklo lapen ning aronglo, lasi laso amei along ke prai nangchetongdunpo pusi ning chethe do. Lalo, tangte non het jong alangli kaningje pon mate labangso amei along bang 15,000 sose armu pachetong ponji si alangli pachini pon. Lapen ke ladak alil alon sitame langmepik, ladak pandal hedung alanglitum keklem pon ladak manghu meset. Pulo tangte pini labangso armu kepachetong ponji along kedam kevang Kongtolong pen chenglok alanglitum aphan nanglitum ahin pen kethik pi pon ason do-ik ma, laso alamthe pachini pon-ik tha. Lo labang ke lalo. Nelitum ahin pen ke la kopine sponsor lason a-system ke avelo, neli advan tin aphan pachinisi. Mena mena jongjong sala jongsi chesiksi hem konglong sitame alangtum menasi chevan nangpo pusi nelitum pachini ponlo. Lapen ako nelitum labangso program aphan dak program kethik kedangji aphan sitame nelitum adon tin pen tangka 500 kachirung do, lahai sitame nelitum cherapdunlo laso program aphan. Bangso along isi hini kangpu pon sitame do-ikji. Laso kangpu ponji abang ke lake Hemphu Lokhimon Higher Secondary School boundary wall, lapen tovar, lapen Katu Rongpharpi Girl Hostel boundary wall, lapente Lokhimon Sangho Managing Committee asai hem sitame ingpu ponji pusi nelitum ahin pen chini pon. Lason thakthak puthot neli long, nelitum kedo thu labang ke ladak alangli sitame ladak Tirikam amei along alanglitum sitame kacherap chetodun atumlo. Apotsi alangliphan sitame neli the thini alangli pen ta chingki than ponji aphansi chesik pon-iklo. Lasi aphrangsi nanglimen lapen nangli ladak arpu lapen nangli laso asai angdeng alamthe aphuthak than pon-ikji ma. Kardom, pini nanglitum labangso ajai mek along nanglitum nangkahumri pon thek apot, lasi media abutung aphan nanglitum aphan suri suri akardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi nelimen Tharepo Borson Lekthe lapen neli ladak rat chingrum amei along neli arpu lake non neli ke rat chingrum amei along klemdunbomlo lapen non jitu asai angdeng neliphan nangpatang pon abang ke neli parking alongsi, laso parking konatsi binai ma, konatsi klem nangji ma abang ke neliphansi daito nangpi pon-iklo. Lason thakthaksi non alanglitum dolang, alanglitum pen sitame chingki chethan pon-ik nang. Lasi aphrangsi nangli sitame, nanglimen lapen nangli sai arpu alamthe than pon-ik. Kardom, nelimen ke Paniram Kili, neli ladak non la Thangthang 25 rat ameipi along, labangso ameipi along keklem kedam laso asai alongsi neli kacherapdun, la Tirikam amei alonglo. Lasi labangso Tirikam amei along neli non keklemdunbom, neli ning karong ke lapulo, la Thangthang 25 arni rat ameipi along abang ke ili dak Karbi Anglong pen chenglok ha Arunachal lapen ke o thoi nathu sitame district tin pen sitame labangso la Thangthang 25 rat ameipi along kevangji labangso alamthe ta nelitum aphan nangpi ma, nelitum dak Tirikam amei pen kam keklem pon asai abang ke nelitum ning arong phru pensi klem pon bomlo lapen ke labangso amei along sitame ako ning arongpar alam ke lapu thu helo jo, kadokave arat aphan nelitum ahin pen sitame kachiningri pen kepachini thu abang lahelo, labangso amei along kadokave ta nangchetongdunpo lapen labangso amei along sitame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma akehai pen laso ameipi along chetongji, la anpar sitame Karbi Anglong a-team CEM Tuliram Ronghang pen chenglok alanglitum a-team pen ansi ladak nangchetongdunji pu alamthe dak nelitum Tirikam Amei aphan sitame klardak pen nangpachini ponsi dak nelitum Tirikam Amei pen sitame dode sangse pen labangso asai kepachun vekji aphansi nelitum chesik pon bomlo. Borkan kethe Karbi aphan anparpisi nangjilang. Kurusar Lokhonang mumang chuidong sopir biadang. Borkan kethe Karbi aphan anparpisi nangjilang.